Stage 1, kongko-kongko di kedainya Rawa Belong, action, mulai. What's wrong? What's wrong? What's wrong? Wah. Nanti ulangi lagi nggak apa-apa ya? Ini nggak apa-apa. What's wrong? What's wrong? What's wrong? Wah. Ah, Kang Dongkal. Orang juga mau denger ya. Udah 5.000 aja, kalau emang ngambilnya banyak saya kurangin 4.500. Ah. Dia ngomong lagi sama emput. Gimana ngomongnya? What's wrong? What's wrong? What's wrong? Ah, Kang Dongkal. Orang juga mau denger ya. Lanjut, lanjut. Gue pengen majuin aja Indonesia. Soalnya kalau gue yang jadi presiden, kira-kira bakalan maju dah. Amin, amin. Kalau gue jadi presiden, backingan gue udah bukan manusia biasa. Ah, Kang Dongkal. Orang juga mau denger ya. Bentar, Bang, bentar, Bang. Cut! Cut, cut, cut.